Y se supone que te dice cuál será tu última frase antes de morir. ¿Y a ti qué te dijo? ¿A poco creen esas mamadas? Yo no lo creí hasta que lo vi. Ándale, enséñales. No es un juguete. ¿Qué frase te dijo que dirías antes de morir? ¿Escucharon eso? ¿Qué cosa? Esa es la frase que era antes de morir. Lo último que dirás antes de morir es... ¿Escucharon eso? La mía fue... Te dije que era una mala idea. Yo quiero intentarlo. Yo también. ¿Quién quiere empezar? A ver, dame esa madre. ¿Qué tengo que hacer o qué? Vas a aguantar la respiración 3 segundos y lo vas a ver a los ojos. ¿Y a ti qué te dijo? No mames. A mí me dijo que mi última frase sería que no puedo respirar. Te vas a morir ahogada. Sí, se me va a atascar un pedazo de pollo en la garganta. ¿A ti qué te dijo? Voy a torturar y a violar a todos tus seres queridos hasta que desees estar muerta. No mames. Te dije que era una mala idea. ¿Escucharon eso?